Sebebaninzi abantu ababonisa ukuba nexhala malunga ne-contract kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi expirayo ngoku ngoMarch 2026. So apha phezulu ke bekunguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi appeare before i-ADO committee eParlamente nge-8 kaOktobha 2025. Ubuziwe nguMalema nguJulius Malema into yoba uthini umcimbi we-contract yakho General Nhlanhla Mkhwanazi since expire ngoMarch 2026. Uphendule ke wathi ngokwe-rules i-negotiator 4 months before izawu expire i-contract, so ibingekafike lo thuba elo, so akho nto ibiseyithethekile as yet. Ngocalculator kwethu ke i-4 months yakhona iqala apha kuDisemba. uDisemba una 2 weeks more, sizinintsi into zikaDisemba, so kungenzeka into yoba abebengekathethi into ethini. So apha kuJanuwari ke ngoku lapho sizava khona uba umoya ufufela kweliphi icala. But impendulo okanye because bekuke wabuzwa uPremier umnikazi KZN uPremier Thami Ntuli into yoba ithini indaba ye-contract kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Wathi yena ngokuya ngaye akukho apho uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi eyakhona. Sisazi uba omnye umuntu ke naye ine-weight amavo wakhe ngu-National Commissioner uFani Masemula. Siyayazi ke relationship kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi no-National Commissioner nayo i-right. So bona abantu besingaba nexhala labo ziyi-politicians in terms of political influence, but because avulekile mosamehlo ku-South Africans right now, inkungu isukile emehlweni, I don't think bangayenza mistake yokufuna uku-interfere phansi koba enye yezinto esibe sikuzo ngoku sikwiMadlanga Commission ne-ADO committee silwa nayo ngumcimbi we-interference. So I don't think bangafuna uku-interfere ngendlela engajiki kwathi si-South Africans, because ba-aware into ba ingaduma i-country, angeke nje kube yinto elula leyo into ba bangayifuna ukuyenza into ba bangarenew i-contract yakhe. So ndikhala into ba ndithi kuni-South Africans ehlisana amaxhala, umoya wona sizawuva uya ngakweliphi icala. Then ke ngoku ikhona enye into esizawuthi ethe later stage izawufuna nayo siyifakele izibuko. uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi sikhala into babe ngu-National Commissioner, xa eretire u-National Commissioner uyahamba u-National Commissioner sokuduze phambili, tikiti lakhe selizaphela. Sikhala into ba afumane la position ene ithi into either bazamenza i-National Commissioner, if not thina sisi-South Africans sizamenza upresident. So ndinayo into ethi naleyo into saphinde kuminyanzeleke into yoba masithini masike siphe ilihlo, kodwa kwangoku masehliseni nje amaxhala. Hayi ke ukhona osekethe yena kanayo i-washing machine ikhona indawo akayibone kuyo, baza ke khe nje bangayirenew i-contract kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Ehlisana amaxhala ke. When is your contract coming to an end? My contract is ending at the end of March 2026. Is there any discussion about renewing a contract, or everybody just went that quiet about it? No, there's no discussion. The discussion, according to the rules, can only start 4 months before. So we're not there yet. We're not yet there. No, we're not there yet. Okay.